Суя тавар сутни уйрӑм ҫынна ҫеҫ мар, ҫӗршыв экономикине те шар кӑтартма пултарать. Мӗнле кӗрешмелле унпа? Ҫакӑн пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальхинче пухӑннисем ытларах контрафактлӑ таварсем сутлӑха тухнӑ пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри хӑш-пӗр пӗрлешӳсем те ку енӗпе япӑх енчен палӑрни курӑнать. Акӑ, трактор завочӗсем пӗрлешӳ тавар тесе сертификатсӑр саппас пайсем сутлӑха тухнине тупса палӑртнӑ. Крымри чукун ҫулсем предприятие «Промтрактор» пӗрлешӳ кӑларнӑ юсаса ҫӗнетнӗ Т-35 бульдозера ҫӗнни тесе ҫитернӗ тӗслӗх пулнӑ. Шупашкарти электроаппарат завочӗ кӑлараканни тесе электротехника таварӗ сутнине 3 хутчен тупнӑ. Вылямалли тата спорт хатӗрӗсем завочӗ пӗрлешӳ те хӑйсен таварне евӗрлесе кӑларнӑ хатӗрсем тӗл пулнӑ. Вӗсене Узбекистанри спорт лапамӗсенче асӑрханӑ. Ларура ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсен пахалӑхӗ мӗнлерех пулнине те тишкерчӗҫ. 2015-мӗш ҫулта 9 уйӑхра автозаправка станцийӗсене тӗрӗслесех япӑх продукцие 20% тупса палӑртнӑ пулсан, пӗлтӗр йӗркене пӑснӑ пӗр тӗслӗх те пулман. Кӑҫал яваплисем планпа 6 хутчен тата палӑртмасӑр 4 хутчен ҫула тухнӑ. Хальхинче те пахалӑхсӑр ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем сутнине тупайман. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӗрӗслевсем ирттерсе тӑмаллине каларӗ. Ҫак тытӑмра конкуренци вӑйланни паха тавар сутма май панине пӗлтерчӗ. Куславкка районӗнчи пӑтӑрмаха та сӳтсе яврӗҫ паянхи ларура. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унта магистральлӗ нефть пӑрӑхӗсене шӑтарса ҫунтармалли шӗвек уҫланӑ. Саккуна тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ пирки халӗ тӗрӗслев пырать.